Ilaqutariinnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tamassa. Una arnaq uani ilanngutassiami takusarput nunaqarfimmiuvoq. Kisianni illoqarfimmiusulli periarfissaqanngilaq taamatut katsorsarneqarsinnaanissaminnut. Tamanna pissusissamisoorpa? Tassa soorunami paasinarpoq aamma taamatut kissaateqartoq. Tassa illoqarfiit ilaanni misilipparput nunaqarfimminngaanniit aamma tikisitsisarluta taamatut aaqqissuilluta. Kisianni tassa imaannaanngitsorujussuuvoq aamma qanoq, najua qimallugu illoqarfimmut kartarluni qaammammut ataasiarluni taamaattumik imaannaasimanngilaq aamma nalersoqqi tassa ilagisimavaat. Summiuna isaasalerlugu nunaqarfimmiut tunulliunneqartut? Tassa uani angalaqatigiit psykologit holdit pingasuupput. Taava tassa salliutisimavarput illoqarfiit taakkua salliutinniarlugit. Aamma una suleriaaseq eqimattakkaarluni terapeuterneq. Tassani aamma pingaaruteqarami imminut qanigisariissannginneq ila. Nunaqarfinni, najugaqarfinni mikisuni soorunami takorloorneqarsinnaavoq. Tamanna ajornangaatsiassasoq. Tassanilu periuseq inuk ataasiakkaarlugu oqaloqatigiinnermi taanna aallaaviusariaqassalluni. Pingaartumik ukunani illoqarfinni, imaluunniit nunaqarfinni inukitsunik, soorlu 100 ataallugit inoqartunik tassani gruppeliorneq, qimattanik suleqatigiinneq piviusunngornissaa ilimanarpallaanngilaq. Taava kisianni tassa nunaqarfimmiut illoqarfimmiunut inoqqortunerusunut sanilliullugit imminut ilisarisimanerugamik qanoq artorsaateqarnerusassapput. Taakkua pisariaqartitsinnginnerunerlutik taamatut orninneqarnissaminnik. Taamatut oqartoqarluarsinnaavoq kisianni una taava periuseq. Ukua massakkut marlakkaarlutik psykologit angalaneranni taanna periusiussanngilaq, taava allatut aaqqiisariaqassaagut immaqa ataasiakkaarluni oqaloqatigiinnittarneq. Immaqaluunniit allatut periuseq atorlugit aamma. Tamakkua soorunami periutsit nalersorneqartarput aamma ukua akuttugaluartumik angalaqatigiit naapittarput. Tassa upernaaru naapeqqittussaassapput tassani aamma nalersugarsarisussaassavaat taava qanoq neqeroorutigut ingerlateqqissinnaavagut. Massakkut ukiup affamut tulliuttumut periusissatik aalajangersaatereernikuuaat. Ilaqutariinnermi naalakkersuisoq Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq.